À chacune de leurs apparitions publiques, les membres de la famille royale sont habillés, coiffés, briefés pour éviter le moindre impair. Mais parfois, certaines situations s'avèrent incontrôlables. La pluie notamment, a joué de mauvais tours aux royaux. Camilla Parker Bowles en sait quelque chose. Celle qui est devenue reine consort a bataillé plusieurs fois en public contre le vent et la pluie. Et ces satanés parapluies qui ne restent pas en place. Kate Middleton a semble-t-il été épargnée par les gouttes, mais ce sont les bourrasques de vent qui ont rendu certains de ses engagements pour la couronne compliqués. Une robe qui révèle un peu trop ses jambes fuselées malgré ses ourlets de plomb pour éviter tout incident, ou un brushing complètement chahuté alors qu'elle est lancée dans une conversation tout à fait sérieuse. En toutes circonstances, il faut savoir garder son calme. Kate Middleton, Camilla, Mike Tyndall, la famille royale britannique face à des situations cocasses. Kate, Charles et Louis, vent, fou rire et pitrerie pas toujours facile de contrôler ses nerfs. À plusieurs reprises, la nouvelle princesse de Galles a également eu des mésaventures avec ses chaussures. Un talon qui se coince dans une bouche d'évacuation des eaux de pluie, alors que la duchesse est enceinte, ou bien ce talon qui a décidé de se faire la malle juste avant de regagner la voiture. Ouf, à chaque fois, son mari William est à ses côtés pour lui venir en aide. À noter qu'en toutes circonstances, s'y est un joli sourire qui s'affiche sur le visage de Kate Middleton. Pour Charles et Camilla, s'y est souvent le rire qui prédomine. À de nombreuses occasions, le couple est aperçu, les yeux embués de larmes et riant aux éclats. Une forte complicité unit le couple royal. Et si ce n'est pas les seniors qui amusent par leur fou rire, ce sont les plus jeunes qui divertissent les photographes. Le prince Louis, épinglé pour ses clowneries, ou encore sa petite cousine Mia, la petite fille de la princesse Anne, qui amuse régulièrement la galerie avec ses pitreries, quand ce n'est pas son père Mike Tyndall qui fait parler de lui. Crédit photo, agence.